Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag ka mga oras tayo kakabsat, alas 5:51, itiag sapa. Anyan nga rat. Naimbang agsapa kakabsat, iti hinitatan, Martes. Ay, kasi nga pulok at pito ti mabilang iti bulan ti Enero. Kumusta kakabsat ti paraangan nga nalamiis? Ayan, naimas iti maturog, iti dahi nga gundaway, nga masapul ti nga tayong agriing kakabsat, gapunta ado. Digi dapat nga aramidin tayo, ado ti responsibilities tayo, kaya hantay nga maaramid digi nga responsibilities tayo, when panunutan tayo nga aramidin na awan, iti panakibiyang iti apo, kasaya atan launay kakabsat. Nga nagiti plano tayo iti dating aldaw, kat kakuyog tayo iti apo, kat mabalin tayong imbitaran ti apo nga makiadda-kada tayo, nga iti kadagitan nyaman nga aramidin tayo, babaan iti panagdingig tayo iti sasao ti apo, kat makikadwa kada kayo iti panagadal iti sasao ti apo, ti agsapanap noon iti namamanipod Lunes, aging gana iti Biyernes, iti dating estasyon, 1143 DZMR Santiago City, tinanag sa kamangkabkablao kada kayo iti aldaw, iti Martes, Lawrence Salazar. Amin abanbana, ito'y lubong sa anda amatagin na yun kayarigan daman amin tikas malaylay asabong isu nga intay ngad sa pulen banbanag ana ilangitan ta isuda di matagin na yun kinabak na biruken tay ngarud nga pagarian ken kinalinteg na takalpasan na ket ipaay na kada tayo ti bendisyon na biruken tay ngarud ti pagayatan na Jesus, tintay sa pulen kan kanayon pagbalinem kuma akapatgan agamen ti tapusom kinabag nang wenno sanikwa adda aminen ken ka ngem sa anda amabaling apendeken dayta kararwang biruken tay ngarud nga pagarian ken kinalinteg na takalpasan na ket ipaay na kada tayo ti bendisyon na biruken tay ngarud ti pagayatan na. Alawan nagpintas ka kamsat nga harit iti tunggal may saka da tayo aya ti panagriing tayo ket mga gantay dating nga kanta biruken tayo nga umuna iti rupa iti apo. Wow. Yeah.
Tarigagayan tayo kumaday ta kakabsat iti dating agsapang awan iti sa baling nga biruken tayo no saan nga iti panakibiyang, iti presensya, iti Apo. Well, iti manipod iti libro iti Isaiah, Kapitulo 55, versikulo 6, aging gana iti 13, kunana. Biruken yu ti Apo, ita tamasarakan pay, umawag kayo ken kuana, ita tasidigpay. Masapol nga isardeng dagiti managdakdakas, iti wagas iti panagbiagda, ket baliwanda iti baliwanda iti panagpampanunot da, agsublida kuma iti Apo a Diyos tayo. Isu ama nga asi ken madadaan mamakawan. Verse 8, kung iti Apo iti panunot ko, saan nga kasi iti panunot yo? Ket iti aramid ko, saan akas ka iti aramid yo? No kasatno nga nangat ngato iti langit ken iti daga, kastamot anangat ngato iti wagas ken panunot ko, ngem iti wagas ken panunot yo. Mayarig iti saok iti tudo ken niebe amang mangsibog iti daga. Pagtubon na. When pagtubon da dagiti mula mangtedda iti bukal abin ken taraon. Verse 11, kastantumat dagiti sao nga ibalikas ko. Aramiden dantong aramiden dagiti tarigagay ko. Magunod danto iti panggep mangibaunak kadakwada. Maragsakak naragsak to apumanaw iti Babylonia. Si tatal na kayto mairwar iti syudad. Agkakantanto dagiti banbantay ken turturod agpukaw danto dagiti kayo gapu iti rag-o. Agtubon to dagiti saleng asaan ket dagiti sisiitan agtubon tumat dagiti arayan asaan ket adagiti kalkalunay. Daytoy ito iti pagilasinan nga agpaot iti agnanayon may sa abaton nga agpaay kanyak ni Yahweh. Gapo iti inaramid ko. Ti Apo iti madaydayaw kadagito nga sasaunang iti binasa manen iti dating aldaw. Nasayat launay kakabsat no addang agburburayok iti puso tayo iti rag-o. Ang kade. Aya, inga iti panagring tayo kung nanadya kanta birukan tayo nga tirupa ti Apo. Siyempre no marik na tayo di presence iti Apo. Talaga maaddaan tayo nga agburburayok. Nagsayat launay kakabsat ni kung agaran nga addang agburburayok iti puso tayo iti rag-o. No addaan tayo iti joy. Nga ni darling ko rag-o, ragsak kakabsat. Rag-o, dita puso. Kasla fulfilled na ang life, di ba? Nga kasat data ti birbirukan tayo. Adto ti nga makabirbirok iti rag-o tatagabsat gapo iti nakado nga dadagsen nga mga bakbaklayan da. Kasla ang feeling nila wala ng joy sa kanilang buhay da kabsat. Well, dahil titarigagay ko di dating aldaw nga maaddan tayo kung matirag-o iti dating agsapa. Kasatno tayo nga maaddaan, kasatno tayo nga magunod iti dahil tarag-o nga ibagbagak iti dating nga gundaway kakabsat. Umuna, siyempre, hantay mo't nga marik na iti join, hantay nga ipang pangruno nga birukan iti rupa ti Apo. Ipang pangruno tayo iso na. At dahil tinagko na ti kastoy, mamati akang iti puso iti tunggal lalaki ken babae kakabsat, ngagbibiyag dito ilubong kat addaan nga iti may sangawang nga naikari para iti Dios. Pudno na ita. Isang nagdumakat, adamot kanyakon. Adamot magatang kumat aminan, adamot ti kwartak, napintas ti balay ko, napintas ti asawak, napintas amin, ngam kasla da kurang. Gaputa da di nga uwang kakabsat, para iti Apo nga mabalin nga mang-fulfill, mabalin nga mang-supusop kuma, ija emptiness da ita nga pusong kakabsat. Mamati ak nga iti tunggal maysa, mapno da ita nga uwang babaan iti panakaadda iti nasaya at nga relasyon tayo iti Diyos. No kita tayo kakabsat, aglawlaw tayo, nagadudag iti makita tayo, nga klase iti basol kin kinadakas nga mararamid. Apay nga masapulong nga agaramid iti kinadakas. Kinadakas kas kung iti panagtakaw, kinaagom, panakikamalala, rape, nagadupay. Nga nga klase nga basbasol kakabsat. Iti libro iti Galacia, Kapitulo 19, Kapitulo 5, versikulo 19, aging gana iti 21, kuna na. Nalawag ang makita iti aramid iti kinatao, isuda dagitoy panakikamalala, kinarugit, kinadirep, panagrukbab kadagiti diyusen, panagan-anito, panagiginura, panagaapa, panagiinnimon, panagpupungtot, kinaagom, panagiinnapal, panagbabartak, nalabos a panagragragsak,
kenda dumapay akas kadagijay akas kadagitoy kunana balaagan kayo ita akas iti panang balaag ko kada kayo idi dagiti agaramid kadagitoy di danto mairaman ang makipagyan iti pagarian iti Dios. Amom kadikabsat simple laeng adda iti paset iti panagbiag tayo nga masapol nga mapno babaan laeng iti panakaadda iti relasyon tayo iti Dios. Ngam duma saan tayo nga makita kabsat saan tayo nga makita iti Dios saan tayo nga kayat nga sapulen agsipud ta di kayat tayo laeng nga panagbiag di kayat tayo iti masursurot di wagas tayo iti masursurot no kayat tayo kakabsat nga may ayo iti Dios umasidig tayo ken kuana. Amen. Mamati tayo, kat bigbigan tayo nga ipaayan na tayo ito iti gunguna. Uran anum kakabsat, di tupay laeng pagayatan iti Diyos iti mapasamak tabiyag mo, saan nga dayta pagayatam. Kung nagkaroon di church iti Sunday, ni Apo Diyos sungsungbatan na dagita kararagyo, ipapakain na dayta kararag, desire iti puso yo, haan nga, anang sungsungbatan exactly anang sungsungbatan dagita kararagyo ngem ipapahain na tarigagayo gapot na dayta tikayat nga mapasamak ta biagyo. Ngem kun natay no ka common nga mga gantay sinungbatan ni Apo Dios dagiti kararag tayo wen paiso daydi ka kabsat ngem dayjay iti apag-isu nga kayat ni Apo Dios para ken ka kabsat. Isu nga duma adangay daydi kayat tayo ket mga pagayatan iti Apo ipilit tayo lataging aginggan intunukan ag failure tayo pabasulan tayo ti Apo ngem nga daydi ti pagayatan ti Apo kabsat. Ti Apo gungunaan na tayo. Mamati tayo ket bigbigen tayo nga ipaayan na tayo iti gunguna. Anya nga gunguna pudpudno kinaisingsingayan kakabsat nga relasyon kini Apo tayo nga Jesus. Inkarina nga intuno sapulan tayo iti Dios. Kaya masapulan tayo isuna kas DJ nagadalan tayo di kalman, tumawag ka. Call unto me, wala na. Kat din nanto, dahi tarigagay. Dahi tapusom. Siyempre, tarigagay na tapusom nga, pagayatan ti Apo. Jeremias 29:13, kuna na, sa pulang dakto, kat masarakan dakto, agsipod tabirukan dakto iti amin na puso yo. Saan lang nga panang ipaay kakabsat, iti maysa nga oras tayo iti Dios, iti maysa ko mga Domingo. Saan lang nga adda iti Dios, iti aldaw iti Domingo, mait. Bueno, si didingag kadagit kararag tayo into no adda tayo iti uneg iti kapilya. When agsardeng digitar aramiden iti 2 nga oras ket aywanan na tayo agsipot ta aramiden tayo itiniimbag para ken kuana. Kunana di may kadua ka kabsat nga kronika kapitulo 16 bersikulo 9 sikikita iti Apo iti entero adaga tapno pakirden na dagiti napudno ken kuana. Saan lang nga kabsat nga aldaw iti Domingo ngagtigtignay iti Dios kakabsat. Saan nga maurasan iti Dios iti amin nga tiyempo iti amin nga oras iti tunggal segundo sisasagana kakabsat iti Dios nga umasidegken ka urayan na lang ti panangawag mo ken kuana. Ket no tayo kakabsat nga sapulan iti Dios. Iti libro iti Salmo kapitulo 50 bersikulo 15 kuna na no umay iti riribok awagan nak ispalan kanto ket idaydayaw nakto. Urehan ko makabsat nga kuna na ti Salmo, birukan dak into no awagan nak. Into no addaan ka tiriribok. Ure awan ko matiriribok tayo kabsat. Adda ko mga awagan tayo nga kang kanahin iti Dios. Kahit nagasapulan tayo iso na iti tiyempo itiriribok. Urehan ko ma. Ure awan ko maitiriribok na sayaat iti kasasaad tayo. Gapot irag o kakabsat. Hanlang into nuriribok nga masapol nga maaddan tayo. Inyaman nga oras. Nagpinta sa darag uti puso na. Iti Psalm na 116 verse 3, mangidatagak to iti daton nga inuman pagyaman ko ken kuana iti panangisalakan na kanya. Kahit iti Dios kakabsat nga umawag tayo ken kuana iti aldaw iti panakaisalakan tayo. Psalm 105 verse 1, agyaman kay iti Apo ket iwaragawag yo iti naindaklan anagan na ipakaamuyo kadagiti tao dagiti aramid na. Kaya't iti Dios kakabsat nga umawag tayo into no adu dagiti bendisyon tayo ket addaan ti panagyaman kada tayo. Kunakmanan or addaw no adu iti bendisyon umawag tayo ta iti Apo. Deserve ni Apo Dios nga pagyamanan ti anyaman nga kasasaad tayo. Hantay lang nga umawag into no aglaplapusanan tayo into no kwan nalipatan tayo manan. Ket manipod iti verse 6 kakabsat nga binasa tayo umawag tayo ken kuana ita taasidig pay. Saan ka madanagan para into bigat when no idikalman kakabsat? Iti Hebrew chapter 3 verse 7 kuna na
ita nga aldaw no mangagyo iti timok iti Dios. Ken iti may kadua nga Kronika kapitulo Korinto kunak kuma. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Impangag ka iti dumteng iti tiyempo apan nakaipaay na. Tinulungan ka iti dumteng iti aldaw nga isalakan nak. At tuyen ti tiyempo nga maiparbeng itan iti aldaw apan nakaisalakan. So, saan mo kakabsat nga pakadanagan maipapan iti masangwanan? Kabailan iti Dios dayta. Ket no kasapulam isu na ita sa pulam laeng ket masarakan to. Kayat iti Dios as sapulam isu na iti daytoy nga gundaway. Inya pa iti makita tayo kakabsat. Kayat iti Dios nga agbabawi tayo. Amin tayo adda iti basol na. Ket masapol tapno magud tayo dati ragsak. Iti panagserbi kakabsat. Iti biyag tayo masapol nga ikaten dagiti mulit diti puso tayo. Dito'y Isaiah, saan nga napintas kinasaya at iti agda mga kasasaad da. Adda nga agbibiyag da iti basol, agtultuloy da nga agsalsalungasing dagiti bilin iti Dios. Adda nga dumteng iti panakadusa da, gapu iti aramidin da kas may nga nasyon. Ket gapu ta nasantuan iti Dios, saan na nga maibturan, nga kitkitaan dagito nga tattao nga agbibiyag da iti kinadakes. Ket gapu ta, kagurgura iti Dios iti basol, saan na nga impalubos ngagtultuloy da nga agbyag dagitoy nga tattao iti basol. Ngem ura iti tinga kakabsat iti kankanayon nga panagsalungasing da iti Dios. Adda nga umawawag iti Dios kadakwada. Masapol nga isardeng dagiti managdakdakas iti wagas iti panagbyag da ket kuna baliwan da iti panagpampanunot da. Agsubrida kuma iti Apo a Dios tayo isu ang nga asi ken maddaan mamakawan kuna na binasa tayo kakabsat. Masapol nga maawatan tayo kakabsat nga awan iti sabali nga panggap iti Dios no di iti pasayaatan na tayo laeng. Awan iti sabali nga plano ni Apo Dios no saan nga agbalegi tayo iti daytoy nga biag. Isungor nga imparsuana tayo kakabsat. Iti design ni Apo Dios ket agragsak tayo, agdayaw tayo, agbalegi tayo iti daytoy nga lubong kakabsat. Kanyaman nga basal at pagsayaatan na ad iti freedom tayo. Inyo ti pilyam. Dantirag agsagsagabak nga kang kanayon. Saan lang iti sumagmamano kakabsat nga tiyempo ngem iti amin nga tiyempo kayat na nga maaddaan tayo kinapnapnguan iti parabor nga panagbiag dayjay iti plano ni Apo Dios. Imaisu na dito lubong tapno di kas na maaddaan tayo iti pudpudno nga kinalintag ken kinasanto. Ken kayat na tayo nga bendisyonan nga kankanayon. Ngem inya aramidin tayo, adda nga kanayon ti blessing ti Apo, ti aramidin tayo laeng ket mangala. Dumawat ta iti Apo. Ngem saan na tayo kakabsat nga bendisyonan, no saan tayo nga talikodan met, iti adu nga kinakapoy tayo. Kadag iti basbasol nga mararamid tayo. Imbilin na nga masapol nga agbabawi tayo, no kayat tayo nga sapulan isuna. Iti panagbabawi, kat saan laeng kakabsat nga panangbigbig kadag iti basol tayo. Iti panagbabawi, kat saan laeng nga panagdawat iti pamakawan. Ngam iti panagbabawi, saan laeng nga marikna tayo iti nga guilty tayo kakabsat. Iti pudpudno nga panagbabawi, kat kasapulan iti panagtignay. Kung na binasa tayo, masapol nga isarding tayo. When kabsat, into na nagbabawi ka, kakuyog na mutan iti panagsarding mo, nga agaramid iti basol. Ngam iti kadaywan nga mangmangag tayo ni Apo ket merciful. Ni Apo Dios ket man nakaawat. Ni Apo Dios ket mamagpakawan. Iso nga okay lang iti panagbasol ko tapakawan nak to manay. Kasi kadi kakabsat igda makasasaad yo. Ang kapay pudpudno nga nabalbaliwan no kasi ka. Pudpudno nga panagbalbaliw, panangibati kuna na panangilipat iti dati nga wagas iti panagbiag. Iti pudpudno nga panagbabawi ket adaan ti talong nga tukad kakabsat. Umuna dagiti managbasol masapol nga idyandan dagiti dakes nga aramid da. I-try mo di best mo kakabsat nga lipaten amin dagita. Hanga subli-subyanam dayta gapot ti Apo ket mamakawan. Masapol nga lipaten na iti agdama nga wagas iti panagbiag na. Wenno dagiti nga no dumagbibiyag tayo nabubuhay po tayo sa nakaraan. Isong makarik natin iti pain. Hantay maiwasan ti kasi kakabsat. Orsak na dumakat malagik ko dagiti naglabas ka agladingit tirik na. Ngam lablabanan tayo dagiti nga feeling tayo kakabsat. We're trying to overcome. Dagiti nga papaspasamak iti biyag tayo kakabsat. Nyapay, pagpanawam iti dakes nga aramid mo kat sa pulom iti Dios tapno maadaan ka iti nadikkat nga relasyon ken kuana.
Kas lang ila jay agkedem ka ngem nakaluka mo ta imam. Kabil mo ta imam tamatam, tarupam, okay, glumengak ngem nakamulagat mo ti matam, nagpaiso nga naka-close. Kas lang kas jay kakabsat. Ngem saan nga agsardeng dita iti panagbabawi kabsat. Nya pa saan mo laeng ityan iti panagaramit ti basol, ngem uray iti panagpanpanunot mo maipapan iti basol. Nagbabawi kag paiso, ay ngem ti panunot mo kat nagrugit mo't laeng puro negative kas lang kas jay. Ket saan ka nga mabalin kakabsat nga agbabawi kin balbaliwan iti wagas iti panagbiag mo? No saan nga umuna nga mabalbaliwan iti panagpanpanunot mo? Aya, uran anuan tayo. Panunot nga umuna. Nga kasi, no ay ti bagbaga ti panunot, iso ti aramiden tayo. Ang kade, iso nga kasayaatan launay, nga ikararag tayo nga, Lord, balbaliwan man iti panagpanpanunot ko. Aya, nya pa, saan mo laing kabsat nga idyan iti panagaramit ti basol, isardeng mo iti panagpanpanunot mo may papanti basol, ngem agsubli ka iti Dios. Amen. Saan lang pananglipat iti addang inaramid mo nga basol, ngem panangbigbig mo iti tulag iti panakaaddam iti pudpud no nga relasyon iti Dios. Nga iti amin nga tiyempo, saan kan nga agaramid iti anyaman pay, nga maikaniwas ka dagiti bilbilin iti Apo. Kaya't iti Dios nga agpabawi tayo kakabsat. Kahit na nga ma-restore tayo, i-restore na tayo iti pag-iso nga relasyon tayo ken kuana. Ken tapno magunod tayo iti pudpud nga rag-o nga inkarina para iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Amok nga iti tunggal panagreing tayo, Lord, ikanakman iti rag-o. Dayta iti kapintasan nga kababalin tayo kakabsat. Aya nga ito, adaan iti rag-o, o kadag iti puspuso tayo, aya ket dumteng man digiti panubok iti biag dumteng man iti simget iti panagbiag tayo no addang kan kanayon iti rag-o tayo amok nga kabailan tayo mapagbalegyan tayo dagitoy nga sumangbay kakabsat nga dadagsen iti panagbiag tayo. Syempre no agragrag-o ka ti Apo nasaya at iti relasyon mo ken kuana. I mean kahit kung nga saan nga adda iti natubker nga relasyon mo ken kuana. Aya, ket siyempre, tarigagayan tayo mat nga maadaan tayo iti indaldaw-aldaw nga rag-o nga iso, iti hanlaan nga ag-enjoy tayo, no di kati weapon tayo pa data kakabsat. Mabalinteng nga armas ni anyaman pa nga sumangbay, aya nga aramid iti kabusor kada tayo. Aya, no ipang pangruna tayo, ti maadaan iti rag-o iti dating aldaw, amok nga iti aldaw mo kat mapagbaleg yang. Manabaleg iti aldaw mo iti dating agsapag kakabsat. Dawatag man ngagtamad tayo ket agkararag tayo di dating agundanway. Madaydayaw ka Apo, madaydayaw kagyaman kami Apo Dios iti naindaklan nga sasaom iti dating agundaway. Pudno Apo, pudno launay nga dagiti karkarim kada kami ket mararamid. Kaya't no Apong ipayan na kami iti biag nga napnap no iti rag-o nga uray aglablabas kami iti adu nga parikot ken pakasuutan iti biag kahit na kami latang agbiag nga adaan iti talna ken panagbalay iti dating nga lubong Apo. Ada dagiti kanito nga mapukaw kada kami daytoy nga rag-o gapo iti basol Apo. Ada nga mayadayo kami kenka. Pinili mi ti agaramid ka dagiti against ken ka iti maikaniwas ken ka Apo. Iti pagyamanan ket saan mi Apo nga mapupuutan. Wenno hami nga pagayatan dagiti nga mapaspasamak no dumapo hami nga mapupuutan nga magyaman kami ta nga kanayon ti reminder mo kada kami Apo. Lord, iti dating nga gundaway dawaton mi man iti panangipaay mo kada kami kaskarim Apo Dios ipayan na kami ti talna kan na kami Apo Dios iti panangwaya-waya manipod kadagita Apo Dios. Iti nga bigat kararag ko aming nga kakabsat nga agdama nga agdingdingig kanya kiti daytoy bibuya kanya kiti daytoy nga anyaman nga agdama nga sangsangwan da Apo. Anyaman nga kasasad, anyaman nga dadagsan nga awitin da Apo iparukpok mo iti rag-om kadagitoy nga kakabsat ket ipahay mo Apo tinay dumduma nga panakabangar kada kwada Apo Dios. Pakawanen na kami tanadaduma makaramid kami nga pag-iso, makaaramid kami Apo Dios ti against kingdom o Lord God. Nga magyaman kami tanawadwad data imam nga kanay mo nga i-extend kada kami Lord God nga mapakawan na kami Apo Dios. Ket isublim iti rag-o iti panagserbi mi Apo Dios. Kararag kumadag ito'y aming adda kadag isibsibay da iti radradyo da iti dating agundaway adda man iti dadagsen da maipapanti trabaho iti pamilyada iti
dagiti aramiden da apo Dios iti daytoy nga nyaman nga problema nga aramiden da iti daytoy nga gundaway apo iti demman apo iti sungbat dagiti tartari kagayan da iti demman apo iti wagas tapno ti kasta amin dagitoy nga paglasalsasan da ket masulbar apo Dios ket babaan laeng ken ka nga mabalin mo apo Dios nga aramiden dagiti banag nga nakaskas daaw ka dagitoy nga kakabsat iyo man kumot ken ka dagiti kakabsat apo nga dingdingig iti daytoy nga oras nga saan da pay nga inawat kin inaramid nga apo ken Dios iti panagbiag da dawating man apo nga sika iti trabaho iti biag da iti daytoy nga tiempo lukatam dagiti puspuso da ipayam ida apo Dios iti pamati kastamot apo iti tarigagay nga mamamuda ka pa iti nanuneg nga wagas ket idaton da iti biag da ken ka apo sa gidem dagiti nga kakabsat ket kas inadalmi apo iti panakaadda apo iti rag o ken kapya iti biag ket babaen iti panagbabawi apo sikang nga rod iti trabaho tapno mariknada itamot mariknada dayta nga sarsaritaan mi iti daytoy nga aldaw apo ti maaddaan iti rag-o iti biag nga adda ken ka. Wen apo agyaman kami iti daytoy nga bigat ket aramidem daytoy nga aldaw apo nga addaan kami iti rag-o kadagiti puspuso mi lipasin mi daytoy nga programa apo nga maipaayan kami iti rag-o apo Dios daytoy kabsat apo nagtartarigaga iti kapya nga kasla nabayagan nga nakariknan apo Dios iti rag-o ken kapya iti panunot na Lord iti demman iti daytoy nga gundaway dagiti agbuy-buy iti live streaming o apo iti daytoy nga gundaway apo amok nga adu dagiti paglaslasatan dagiti nga kakabsat dagiti da siba iti radyo da iti daytoy nga tiempo so katamman iti rag-o apo dagita nga ladingit nga problema dadagsen panakapupay panakapaay nga adakadakwada iti daytoy nga gundaway apo dideklarak apo iti rag-o talna kapya kadakwada apo linak apo Dios Lord agyaman kami iti daytoy nga aldaw ket itden mi aramidem apo Dios daytoy nga aldaw mi nga daan rag-o kadagiti puspuso mi kastamot apo nga aramidem nga nabalay iti daytoy nga aldaw madaydayaw ka iti nagan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Ibiyag dito'y lubong awang timaay na no ni Kristo Jesus awan ken ka daan ka man adu nga kinabakna dumteng do ti tiempo nga mapukaw na O Jesus agyaman na tuy matag na lugdan napatek na daram mas pasod ko na ugasan suken panunod tingka dinalusan binaliwang ibanbanag iti nainlangitan naidumduma launay nga agpaiso biag ti maysa makuntuna nga Kristiyano dumaw dawel dumak dates man ti tiempo ragsaktal na agtalina panunod ken puso O Jesus pagyaman na may matak na luktan napatek na daram mas basol ko na ugasan puso ken panunod inka dinalisan binaliwang ti banbanag iti nainlangitan ngarod Alawen kakabsat agyaman tayo iti dayta o Jesus agyamanak kagyaman tayo kakabsat iti dayta nga gundaway iti apo iti kinaimbag kinamagayat kin anus na ti tunggal may sakada tayo. Well, good morning kada kayo amin nga awan labas na kakabsat kada gadi adisibsiba iti radyo da na napnapnuan iti rag-ung agsapayo kakabsat kas nangagan tayo. Well, orepay kada giti kakabsat nga
adda di nadumad adda di taltalunan nga nakaigam iti radyo da iti dayting agundaway kakabsat. Good morning kada kayo kakabsat ket addalat natin panagandan tayo nalam tunumadan tama nakapudpudot iti panawen. Yag baliw-baliw. Well, good morning kada kiti kakabsat nga adamo dito live streaming iti dayting agundaway ni Sister nga Meron Sumera. Good morning Pastor and God bless everyone. Keep safe always. Sister Angie Aquino, God bless everyone. And tingali na nga Valentin, good morning. Pastor, God bless po. Kani Sir Ted, good morning po. Kada kayo Ma'am Biron, Sir Alex, good morning po. Kada kayo amin, Tita Baknor, Lenny Gieb, good morning Pastor, praise the Lord. God bless and your family. Blessed morning everyone. Thank you Lord for another new morning. Orepay kini Sister nga Trisidita Alejo, good morning po. Jun Aquino, good morning Pastor. Blessed morning Pastor Lawrence and family. God bless ko na ni Sister Leia Cabanyero. Pastor Junimil Hipol, good morning po. Good morning Pastor Lawrence and to everyone kunan minda karitatibo kunan. Blessed morning Pastor and your family. Kunan amin glory to God. Kini Sister nga Jinky Rakala balay ang sapa tayo amin Pastor. Praise God. Thank you for the word of God po. Hallelujah. Oripay kini Sister Ma'am Shirley Dumon, blessed Tuesday Pastor and everyone. Thank God for all His love and blessings. Zeni, okay, tiyanak ko tikasan ni Pastor nga Zeni Halipan, good morning. Opelya Managad, praise God. Adarag o iti puso no adda ni Apo iti biyag tayo. Kahit maraming pagsubok sa buhay, agtalag tayo laing kenkwana. Uri ka sa no kinaado nga problema kakabsat. No adda iti rag o ti puso tayo mayatlat tago, napayatlat iti biyag kakabsat. Amen. Ay Luz Pobres Montemayor, madamamot nga gwibo iti dating kagundaway kakabsat. Good morning po sa lahat ko na ni Pastor Zeni Maribik Aliaga, blessed morning Pastor and family. Yes Lord, truly you are always with us. Ini Sister ko nga Josephine Salazar Uton, good morning. Blessed morning Pastor Ken Pastora Joy, kuna na Pastora Virgilin Pascual, good morning. Sister Perlin Montemayor, good morning. Sister Pastora Julie, good morning. Amen Pastor, thank you for today's message. Good morning Pastor sa ating lahat, God bless you. Nora Soloria, good morning Pastor, God is good. Amen. Rizalina, amen. Sister Robbie Rosa, good morning Pastor, God bless po in your family. Pastora Marcelita, amen. Madayaw iti Apo. Marisa Madriaga, good morning Pastor and Pastora Joy. Agyaman kami manintin i-share mo manan mensahe itang aldaw. God bless. Marisa Madriaga, amen. Amen. Thank you Lord. Kuna ni Sister nga Leia, Sister Rizalina, thank you Lord. Kini Sister nga Joe Pascual, Tita Baknor, good morning. Kini kini Brother nga Froilan, good morning makada kayo amin. Okay, kini Sister Rovirosa, Pastora Julie, amen and amen. Reggie Ramos, amen. Okay, please pray. Okay, noted po, Pastora Julie, ang inyong request. Okay, Corazon Pascua, X-Men ko na naman. Robelinda Arok Agustin, Ma'am, good morning po. Really Evan, amen. Kini Sister ko nga Nieda, good morning Kabsat Pastor. Kini Sister niya, Nieda Salazar Tan, good morning. Josie Ramos, good morning Pastor and your family, and amen. Hallelujah. Kini Tita Arlene Pascual, good morning po. Wala naman iti DCMR. When ka na kayo, amen. Well, dapat iti oras tayo sa nabatbate. Yeah. Okay, aming masaksakupan iti Southern Isabela section. Kikita tayo madandama ijay Gulak, ECCAG. Okay, Agape Christian Center, Gulak di Fon Quirino para iti ministers meeting tayo kakabsat. Kata kasanay bagak di Kalban, ang rugin kakabsat iti enrollment iti Septon Bible Training Center at iti exclusive nga program tayo for mission kakabsat. One sem day no kaya iti agendrol ay sisagana kami kabsat nga tumulong mapangkay lang ditoy Septon Village sa tuti kasama asisda kay kakabsat alaway nagyaman na iti panakiaddayo man iti dating aldaw. Lawrence Salazar na imbang aldaw iti Martes. Nangyigan tayo ti programa ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917 564